Hello, everybody. Good morning, afternoon, and evening, depend on the place and the time wey you for dey watch me right now. Our popular Edo artist wey dey call Mrs. Lovett, she don come out, come greet and salute all of una well well. In case if you no know wetin make Mrs. Lovett, this our popular Edo artist, dancer, and a singer, the reason why she come out today, come greet all of una well well for una support and the love una show am. If you just dey new to the story, say you never hear this matter before, say na the first time you dey come across this video, make e no come be say you no understand wetin we dey talk for this video. I go brief una a little bit. Few weeks ago, this our popular Edo artist wey dey call Mrs. Lovett. She be artist, she's a singer, and she's a dancer as well. She's doing very well for the industry. Everybody know her for her kind gesture. So she come out, come greet people wey be say dem support her during the time wey be say she lost her first child. E come be say na only son as well wey she get. For e first pikin, and the boy come be say na his only son. So she lost her only son few weeks ago, wey be say dem don put am to rest yesterday for abroad here. Now, my people, she come out today, come greet all the people wey be say dem stand, dem dey there for am during the time wey be say she dey into pain, she dey distressed, and she dey cry like she no see road for wetin happen about. She no believe, you know how e be now. You didn't see it coming. Nobody see death coming. E say all of una wey e dey there for am, both home and abroad. E say na God go bless all of una well well for am. E say na una pikin go bury una, una no go bury una pikin. E say this thing wey e happen to her will never happen to all of una. All of una wey support am from the beginning to the ending. E say una word, una encouragement wey una give am during the time wey e take lost this pikin. Ah, e say na God go continue to dey bless una. E say funny enough, the love wey people show am, she no expect to see that kind love. E say her house be like market. E say people dey go, people dey come, house full. This one dey do this one, this one dey do that one. Dem support her in every little way that everybody can. She sef come even tire. E say people dey wey even cry pass her. Do you know, according to wetin this woman talk, say people, if market even close, e say where she wan start from. E say with this experience wey she experience, say none of una go experience. And I shout amen o. E say none of una go experience this thing. Una no go ever bury una pikin. Una go live long for una great and grand grandchildren. E say na una children na go bury una. E say wetin happen to her no go happen to una at all. Wetin happen to her, wey she take lose her son to Daiki.com, lose her son to RIP. E say una no go lose una pikin. For this love and support wey una show am so, she no know say una love am well well like that. Say im greet all of una, e salute una well well. E say she appreciate una o. If she like, she roll for ground. The greeting wey e dey give una, e no dey no. Say but na God na go finish up the greeting for una. Na so wetin this woman come out come talk today. She come pray, she come sing for all of una for the love and the support wey una give am. Say she no expect am. Both the bloggers and social medias, ah, say all of una support am during the time wey e take lost this pikin. Meanwhile, the reason why I dey interpret this thing dey give una, because some of una wey no dey understand Benin language, because she actually use Benin take speak for now. Because I know say sometimes when I go post Igbo video or post Yoruba or Benin, people come dey ask me say, ah, wetin dem talk, you no interpret am. That's why I say, okay, make I put on top of myself today. Make I tell una a little bit of wetin this woman dey talk. The message wey be say she dey send out today. This one na the reason why she sit down on top of social media today, come out, contact una. E say the experience wey she experience, una no go pass through. E say the pain wey she pass through, say e no go reach una body. Abeg, if you love this prayer wey this woman pray for all of una, follow me share this video and say amen 100 times for this word wey she talk so. This prayer wey this woman pray for all of us, all of us go receive am, na so e go be in Jesus' name. So e say make una no still forget one thing o. E say to lose pikin e no easy o. E no mean say because she come out today dey greet una say she don forget wetin happen to her o. E say make una still continue to dey pray for her. Make God give her the strength to go on o. Say because to lose your only son and your first child for that matter, she say the matter no easy o. And I know say some of una wey dey for this platform wey dey watch me today, una fit don experience one or two things wey this woman dey talk about. People wey never happen to no fit experience am. I no pray make e happen to anybody like the way she talk am. Na our children go bury us, we no go bury our children. Na so this woman talk, and I say amen to that word. E say make una no forget am o. Say make una beg, make una still dey put am for una prayer. Make una still dey pray for am, make e for still get strength to carry on. Say because anytime she think of his son, say their head dey scatter. Meanwhile, those of una wey still dey understand Benin, make una watch the video, make una follow me share this video, make una try leave una comment for the comment station. From Ada Universe TV, I go see una again for my next video. Thank you guys and God bless. I know say when I share this woman video, say this woman lost the pikin, I see comment, I see the way people reacted, and e pain a lot of people wey say, "Oh my God, this woman lost the pikin. No easy o." People cry for her, and the thing touch her, and she appreciate the way una value her. That's why she come out today, come greet una. So make I leave una, make una watch the video. Make una no forget to follow me share this video. Make una still leave una comment for am. Make una still continue to dey pray for this woman. E no easy o. And I beg my people, make una go find me for Facebook page wey dey call Sonia Talk and Go. Make una dey join me there. No be only YouTube. Make una still dey support me for Facebook page. From Ada Universe TV, I go see una again for my next video. Thank you guys and God bless. Bye. The whole world, I thank everybody in this world. People that sympathize with me, I thank everybody. All associations that sympathize with me, I thank you all. Everybody, all presenters, I thank everybody. I pray, oh God, who no fit kill una, may no kill una children. Una no go die. Una children no go die. Let me just go to my darlings. Mega so go with me, my only son, my first son, my mirror. Ukme boni ya egbe, my everything. I dey cry say e die. Make e say na only me pay o. I come see say people wey cry pass me come dey. People come dey cry anyhow. Ah, God. Market no hold. Some meeting no hold. People wey me no know, meeting wey me no even know, dem no hold. See people, see my house, see everywhere. Come be like say na carnival. Ah, come say na so e be. Ah, ere no turn na etun wa o. Ere omo no turn na etun wa. Ere omo pe atun wa. Ere omo ko etun wa. Wa mi obalo egbomo. Wa mi ere gbodo. Wa mi ere gbo egbiye. Wa mi ere gbe koma koma be ni Jesu. Ope oko ma se ti gbo wa gbo wa mo. Wa ezi omo mi eken. Wa mi obalo aki ba daga yi wa lori agboso eno ko nu wa be ni Jesu. E no be don surprise. E no be don call. Where iya kia iya ni go iya ya mo imeke Italia di o. Ah. Ina we e o wa we se wa se. Oma bi atiti me, oma bi ebo ime. No need. Wa gere lodo akia. Ipon wa ya fefefe. Edo Artists Association, ipon wa. Bima, ipon wa. Edo Yemen Organization Worldwide, ipon wa. Social media presenters, ipon wa. Wa ya fefefe, everybody. Keni e o, encouragement wa ri eme. Eya live now. Which e matter how you set survive. But due to your encouragement, due to your advice, advice ya no wa vio mi afefefe, eya set said the na. I believe where he said the na no Osalobua no gba unku beti. Osalobua no rizi egbe me. Oba no meton. Alaho, wa ye lewu me no sa oba rizi egbe me. Obi meni Uwa Gold, OKH, no re London. Ah, wa ya fefefe, when wa ya go, when wa ya call, when wa ya advice, Choir ni bu ẹ yo, avbe godmother ọghẹ ni bu ẹ ye evba, avbe friends ọghẹ, avbe fans ọghẹ. Ah, Osanobua nọ lahọ, Baba, Baba, Baba nọ mẹ tun. Erhọn mu etun wa, erhọn mu etun wa, erhọn mu etun wa, erhọn mu etun wa, erhọn ọdọ etun wa, erhọn amwẹ etun wa. Kemwikemwi ne ọ ghi ye uwa mwẹ ọghọghọ, ẹ wi uwa hiehie. Baba nọ lahọ. Vbene uwa ya ya ru iyobọ mẹ na, iyobọ nọ ma, Osanobua ru ne uwa o. Emwi ne a ghọghọ yi, a gha gu uwa ru o. Okpia gu uwa ru emwi ne a ghọghọ yi, okhuo gu uwa ru emwi ne a ghọghọ yi. Ise hia ne Osanobua. Everything hia fẹfẹfẹ, ise hia ne Osanobua. Ẹhẹn. Emwi ma i da na kha egbe zin, a miẹn emwi ne egbe zin. Osanobua nọ la, nọ gba okugbe ẹtin, nọ rhie ẹtin mẹ, nọ rhie izin egbe mẹ. Ne I ya ziẹn, iziẹn nẹ, emwi ọvbehe ne I khian sẹtin ru, I sẹtin gbinna, imẹ, ẹmwẹ ọkpa rrọọ nọ gbinna ne egbe. So, Osanobua nọ la, nọ gie ima rhọkpa miẹn ẹzọ, wa ya fẹfẹ, ke emwa ni expect o, ke ne ima expect o, even sef, imẹ na do imagine, but emwi ọkpa nọ ghi da mwẹ wẹ, de iye mwẹ wa wu nian. Ẹ o, u te miẹn emwi ne ivbi Ẹdo gha ru mẹ, u te miẹn emwi ne a ye obọ ru. Ọ ma, ọ ma, wẹ, I not tata. Nobody can question God. So, wa ya, wa wẹ sẹ o, wa ya wẹ sẹ o. Okpia nọ bu wọn de, okhuo nọ bu wọn de, wa ya wẹ sẹ o. Wa ya ni fu wọn rriọrre, wa ya ni sympathize with me, wa ya ni console me fẹfẹfẹ, wa ya, wa wẹ sẹ, do kpọnmwẹ uwa. Do kpọnmwẹ uwa, do kpọnmwẹ uwa, do kpọnmwẹ uwa. Wa wẹ sẹ o, wa ya wẹ sẹ, Osanobua nọ rhie afiangbe ne uwa.